আমরা এমনি ছোট ছোট দিলে একটু দোকানটা শাটারটা খুলছে মতো লাগে। তো আমরা যদি বিনা Hambai, tini norokno ringmani main reason wngkha, norok sai mano, lai thangjak 12 tarikho pura haste gwnangwi strike wngmani no twiwi. Aboni pore o demand mankha, mankha hwnwi pura hayo Tiprasa, Tipra hayung gwnangwi no, haste gwnangwi no baji berlaimani, tongthokjakmani, kaisa kaisa jagao to tok tanwi, abo tanwi, superstar mwsamung le hai mwsalaikha. Chwng nukha video rok viral wngkha social media o, kwbangma borok rokni reaction bo phaikha. Chwng salsa naisingkha, bini pore Saraswati puja thangkha, chwng tini press meet khlaikha. Chwng salsa aboni baino naisingkha je but hoite je sarkar press minister kaisa press meet khlai samani por hoite, but hoite kuno official notice de phai. Kintu unfortunately, but ni simi tabuk sa jora tei still kuno dhoroner notice phaiya kho in writing o. Ko uanama singsa kok, chwng TSU se puila Bangla tei Roman script bai suinani bagwi jate dirgo din choli phaimani. Bamfront sorkarni gurutto itihas chwng ang bekha khlainani thangya, joto sio abo. Hingke chwng dirgo din TSU ni demand no twiwi dirgo bosor romwi Roman tei Bangla kainwi khorok baino choli phaimani. Abo achomsa khlaiwi just political scripted drama abo kaisa Tripura ni borok nukha 12 tarikho. Picture clear, kaisa political party tei kaisa political no party no chubana bai tamo khlaikha norok clear nukha. Chwng TSU no puila 1st February o gothon nungmani pore chwng TBSC board ni thani deputation rikha. Buto chwngno saka, chwng abo hai khlainai hwnwi. Aboni pore chwng nukha, kwbangma motha rokno ringkha. Phiya khe chini TSU no ekbar ni bai phano board sabhapati chwngno ringjakya je norokni uansukmung tamo. Khe chwng TSU puilani simi aboni bai choba khlai phano board sabhapati chwngno tangwi ringjakya. Obo to belai no uansukmani kok. Nischoi o jaga kono dal mein kuch kala tongnai no. Actually, dal mein kuch kala ya, pura dal se kala hai se, pura dal se kosom, je nukmani ta je condition tabuk. Kintu 12 tarikh ni je strike no nugwi, chwng saka, chwng TSU pura clearly saka, chwng demand no support khlaio, kintu o position o jora o chwng strike no support khlaiya hwnwi chwng saka, chwng clearly chini statement chwng rikha. O jora o chwng bwsakhe tamo nukha, achomsa horo minister tamo hwnwi sai rikha, ya chwng Roman ar Bangla script ager motoni thakbe. Ager mote mani tamo je aswk kwdwngma bosor romwi choli phaimani. Hinkhe aro kwtal tamo mankha, aswk tongthok lainani tamo tong? Bisramganj hai jaga, Jampui field jaga, Mongia kami hai jaga o mankha, mankha hwnwi baji soklai lai, superstar hai gan tamlai lai, mwsalai, abo chini bagwi no mankha, chini chobani bagwi se mankha. Are abo to age bo tong bwle, age ni simi no sala tong bwle, hinkhe bahai khe norokni bagwi mankha ba abo, abo age ni simi se tongo, tongo. Chwng abo hai drama nukha, 2018 Tipraland ni mung sagwi baji soklaikha, chanlaikha, Tipraland mankha hwnwi. 2023 ni pore chwng nukha, interlocutor ni bagwi baji soklai laikha chwng, o Agartala rogo, para para rogo. 2024 o tamo phaikha, Roman script mankha bo hwnwi baji soklai lai, chini Tiprasa rokno emotionally blackmail khlai tongkha. To abo hai to mangpili se nukjagwi tongkha, jeta totally chwng TSU abono condemn khlaio, karon ek mas matro exam. Oi ek mas ek dini age ni simi chwng sai mano question already paper ready wngwi thango. Kintu ek mas age tamoni bagwi sanani bagwi, karon nini jodi abo scripted political drama jodi ongya hwnkhe, kaisa bodol je BJP, RSS, borokni naharmung Hindu, Hindi, Hindustan, borok kuno din phano chini Tiprasa rokni hamkrai naiya, abo purapuri babe BJP ni je chal, political je drama, abo purapuri picture clear wngwi thangkha. Onnanno jorao chwng jodi nukkhana norok, jodi strike ongkhe, abo hai ongkhe, borokni police, malkhung mothor nairok, lama mang nokhoro police lathi charge rwgwi tisai rwo. Kintu 12 tarikho je strike ongkha, kuno malkhung kwrwi lamao. BMS hindi alka borokni organization hindi. Police TSR nai mang se tongo. Khe obviously abo to Tripura ni borok rok buji thangkha bwle je aro bwswk jora tei scripted political drama choli tongo. To abo hai condition chwng nugwi tongkha. Tei kaisa kok wngkha o jagao, kaisa student organization wngkha, student rokni bagwi kok sanani. Kintu unfortunately o strike ni dino Mongia kami hai kwbangma area rogo class 9 ni exam choli tongo. 1 ghonta hai paper suikha. 1 ghonta paper sui borokno school ni simi jor jabardasti khlai tei khlai rwjakha. Abo bahai student organization. Student organization ni bagwi se hamkrai khlaio hwnkhe tamoni bagwi tini kwbangma rwng swrwngnai rok tini scholarship maya. Kwbangma rwng, UGC ni guide onujai ST, SC ni, OBC ni reservation bad khlai. Buko abono twi to norok thaisa phano kok saya. ADC ni under o tini prai 1633 hai school tongo. O jaga o tini 160 ta hai matro single one teacher, ekjon teacher. Prai 50% school headmaster tongo. Buko abono twi to norok strike khlaiya. Tamoni bagwi norok hingke o kaisa o issue no twi khe norok strike khlai tong? Abono twi khe norok tangwi khlaiya. Rwng swrwngnai rokni jwngjal no twi khe norok tang khlaiya. Abono twi to norok kaisa phano kok saimaya. Yes, norok sao je ADC o rang kwrwi, phan kwrwi. Kintu norok to sakha ble, ADC o rang kwrwi, rang maya hingke chwng kobong twiwi, khenta twiwi, bisna twiwi montri rokni nok gana rok thai thunai hwnwi. Koijon MDC, EM thangwi minister ni nok gana rok thangwi, gate gana rok thangwi, kobong twiwi, bisna twiwi thukha ba? Nukha de norok tabuk? To clearly, chwngno norok jeswk phano swi musuk hwnwi comment khlaino mano. But chini TSU ni abo hai chwng stand clear, chwng chini Kokborok bhasha develop ni bagwi ja ja dorkar chwng nainai. Phiya khe chwng keboni political emotional twi chwng thwngnani naiya. Tei kaisa last kok. আপনাদেরকে আমাদের সাংবাদিক সম্মেলনে আসার জন্য। আপনারা জানেন, গত 12ই ফেব্রুয়ারি ত্রিপুরা রাজ্যে একটি political scripted high drama strike চলে গেছে। রাজ্যের মানুষ এই পলিটিক্যাল হাই লেভেলের স্ক্রিপ্টেড ড্রামা দেখে সবাই পিকচার মোটামুটি পরিষ্কার হয়ে গেছে। পিকচার এখনো আরেকটু পরিষ্কার হওয়ার বাকি রয়ে গেছে বলে আমি মনে করি না। সেটা হলো কি, আপনারা জানেন, স্ক্রিপ্টকে ইস্যু করে 12 ঘন্টার বা মানে যতক্ষণ অবধি দাবি না মানা হয় তখন অবধি স্ট্রাইক থাকবে বলে একটা ঘোষণা দিয়ে দুইটা সংগঠন সেখানে all India Tripura strike ডেকেছিল। আর এই স্ট্রাইককেই তিপ্রা মথা পলিটিক্যাল পার্টি তারা এটা সাপোর্ট করে, পুরো পলিটিক্যালি এডিসির ইএম থেকে শুরু করে এমডিসি থেকে শুরু করে সবাই এখানে নেমে পড়েছিল। তো পাশাপাশি আমরা দেখতে পেলাম যে একটা ইস্যুকে নিয়ে, যে ইস্যু আমি কেন scripted political drama বললাম, যে ইস্যুকে নিয়ে আমরা বিগত সময়েও টিএসইউ প্রথম 2023-এ, আপনারা জানেন, আমি ইতিহাস বলার জন্য কোনো প্রয়োজন নেই, সবাই জানে, ককবরক ভাষা বিকাশের ক্ষেত্রে বামফ্রন্ট সরকারের ভূমিকা, টিএসইউর ভূমিকা সবাই জানে। এখানে আমি ইতিহাসকে তুলে ধরে সময় নষ্ট করতে চাই না। 2023 সালে, 18 সালে সরকার পরিবর্তনের পরে 2023-এ আবার বিজেপি সরকারের ক্ষমতা আসার পর দেখতে পেলাম তুইদু মতন স্কুল, এমন অনেকগুলো স্কুলেতে যেখানে বিগত অনেক দশক ধরে ককবরক স্ক্রিপ্টকে বাংলা এবং উভয় হরফে লেখার সুযোগ চলে আসছিল। তো হঠাৎ করে বিজেপি সরকার আসার পর সেটা শুধুমাত্র পলিটিক্যাল বেনিফিটের জন্য আর আরেকটি দলকে পলিটিক্যাল বেনিফিট দেওয়ার জন্য এটা বন্ধ করে দিল। তৎক্ষণাৎ আমরা এসএফআই, টিএসইউ, আমরা দুইটা সংগঠন, আমরাই প্রথম টিবিএসসি বোর্ডের নিকট আমরা ডেপুটেশন প্রদান করেছিলাম, কোনো সংগঠন যায়নি কিন্তু। তারপর আবার হঠাৎ করে আমরা দেখতে পেলাম কি, হায়ার এডুকেশন ডাইরেক্টরের কাছে নিকট আমরা যে সময় ডেপুটেশন দিলাম, আবার আমরা দেখলাম টিবিএসসি থেকে একটা পত্রিকায় যে নোটিশ বের হলো। এই নোটিশ বের হওয়ার পর কি কি হলো আপনারা সবাই দেখলেন, সেটা আমি বলে আমি সময় নষ্ট করতে চাই না। কিন্তু বিষয় হলো, ওইখানেও আমরা প্রথম 31শে জানুয়ারি যখন বের হয়, আমরা 1 ফেব্রুয়ারি আমরাই প্রথম টিএসইউ গিয়ে ডেপুটেশন প্রদান করলাম। আমরা দাবি করলাম কি, আগের মতনই বাংলা রোমান উভয় হরফেই থাকুক। কিন্তু তারপর আমাদের পরে টিএসএফ বলুন বা অন্যান্য সংগঠনগুলো ডেপুটেশন প্রদান করলো, ভালো কথা। দুঃখের বিষয় হলো, যখন বোর্ড সভাপতি ওদের সমস্ত ছাত্র সংগঠনের সঙ্গে নাকি ফোনে কথা বলেছেন বা ওদেরকে ডেকেছেন, কিন্তু TSU, tribal student union, আমরা প্রথম ডেপুটেশন দেওয়া সত্ত্বে আমাদের সাথে তারা একবারের জন্য কথা বলার জন্য আমাদেরকে তাদের যোগ্য এবং আমাদের সঙ্গে কথা বলার তারা দরকার পর্যন্ত অনুভূত করেনি। তার জন্য আমি political scripted high drama এটা বলেছি। কেন বলেছি সেটা আবার বুঝতে হবে যে এক মাস মাত্র এক্সাম, আপনারা সবাই জানেন এক মাস এক্সামের আগে কোশ্চেন পত্র তৈরি হয়ে যায়। তাহলে আপনি এক মাস আগে কেন সেটা ঘোষণা করলেন? এটা যে পুরোপুরিভাবে বর্তমানে যে রাজ্য সরকার, বিজেপি আরএসএস এর যে সরকার, যে সরকারের পুরোপুরিভাবে একটা পলিটিক্যাল মাইলেজ দেওয়ার জন্য এটা যে করণীয়, সেটা আমরা পুরোপুরিভাবে পরিষ্কার। সেখানে তিপ্রা মথা এবং রাজ্য সরকার বলুন, রাজ্যের যে ক্ষমতাবালী পার্টি বলুন, তাদের মধ্যে যে একটা যে সম্পর্ক, সেটা আবার রাজ্যের মানুষের কাছে পরিষ্কার। কি দেখতে পেলাম? হঠাৎ করে যখন 12 ঘন্টার স্ট্রাইক ডাকলো, হঠাৎ করে কি হলো? সেখানে মন্ত্রী সুশান্ত চৌধুরী প্রেস মিট করে কি বললেন? আগের মতন যেভাবে থাকবেন, স্ক্রিপ্ট এভাবেই থাকবে। আর এটাই দিয়ে কি বললো? যারা রাস্তা অবরোধ করলো, রাস্তা অবরোধ করার পরে অর্কেস্ট্রার সুপারস্টাররা যেরকম ডান্স করে, সেখানে চিত্রহারের মতো রাস্তায় উল্লাস, হে, chwng mankha, mankha, chwng manwi thangkha, chini dabi puron wngwi thangkha. এরকম ভাবে উল্লাস করি। এটা একটা ত্রিপুরা রাজ্যের ছাত্রছাত্রীদেরকে নিয়ে একটা নোংরা রাজনৈতিক খেলা। এটা ছাত্রছাত্রী না শুধু, পুরা রাজ্যের মানুষের সাথে এটা একটা অন্যরকম ভাবে একটা খেলা আমরা এখানে দেখতে পেলাম। এরকম খেলা কিন্তু নতুন নয় ত্রিপুরা রাজ্যে। 2018-তে যখন বড়মুড়াতে রাস্তা অবরোধ হলো, তখন বাজি ফুটিয়ে তিপ্রাল্যান্ড পাইছি কইয়া অনেক চিল্লাইখা, মানখা মানখা কয়ে শুকর খেলো, এরকম খেলো। সেম 2023-এ কি হলো? ইন্টারলোকেটেড আজকে আসছে, কালকে আসছে বলে সেম ভাবে বাজি ফোটানো হলো। 2024-এ কি হলো? রোমান স্ক্রিপ্ট নিয়ে এই পুরা গ্রামে গঞ্জে রোমান স্ক্রিপ্ট আমাদের সরকারের, বিজেপি সরকারে দিয়েছে, বিজেপি সরকারের জন্য পেয়েছে, তিপ্রা মথা আন্দোলন করার ফলে এটা পেয়েছে, আবার বাজি ফোটানো হলো। কিন্তু যারা দীর্ঘদিন টিএসইউ এটার জন্য লড়াই করছে, জিএমপি, টিওয়াইএফ, আমরা যারা লড়াই করছি, আর আমাদের সমর্থিত বা আমাদের প্রিয় সরকার, বামফ্রন্ট সরকার যে ককবরক ভাষা তো ডেভেলপমেন্ট করলো, কই আমরা তো তা নিয়ে এত বাজি ফোটানো, একটা আনন্দ উল্লাসের কিছু আমরা এটাকে দেখতে পাই না। কারণ এটা তো সেম মিনিস্টার তো বলেই দিল, আগে যেরকম ছিল ঠিক সেভাবেই থাকবো। তাহলে আপনাদের মাধ্যমে আমি যারা স্ট্রাইক করলো বা যারা স্ট্রাইক করলো, যারা আনন্দ উল্লাসে করলো, তাদেরকে আমি কয়েকটা প্রশ্ন আমি ছুড়ে দিতে চাই। গাইডলাইন অনুযায়ী, ইউজিসির গাইডলাইন অনুযায়ী ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটিতে ST, SC, OBC reservation বাদ করে দিল। কই তখন তো আপনারা রাস্তা অবরোধ করেননি? কই তখন তো আপনাদেরকে একটা কথা বলতে আমরা শুনিনি? এই দরদি, তিপ্রাসা দরদি তখন আপনাদের মধ্যে কোথায় হারিয়ে যায়? আবার কি বলছো, গ্রুপ সি এবং গ্রুপ ডি এর ক্ষেত্রে যদি ইউজিসি যে নিয়ম অনুযায়ী এসটি এবং এসসি যারা রয়েছেন, তারা যদি স্টেট ইউনিভার্সিটি যদি প্রয়োজন মনে করে, তাদের রিজার্ভেশন রাখতে পারে, না হলে তারা তুলে দিতে পারে। তাদের নিয়ে তো কোনো শব্দ নেই। এডিসির কি অবস্থা? এডিসির প্রায় 1633টা মতন স্কুল রয়েছে এডিসি প্রশাসনের আন্ডারে। এখানের মধ্যে প্রায় 160টা স্কুলে মাত্র সিঙ্গেল একজন টিচার রয়েছে, 155টা স্কুল যেখানে মাত্র 10 জন ছাত্রছাত্রী রয়েছে, আর 50টার মতন স্কুলগুলোতে যেখানে 50%ই এইচএম নেই, হেডমাস্টার নেই। এরকম অবস্থা। যদি আমরা জম্পুই হিলের কথা আমরা সবাই জানি, জম্পুই হিলে যদি আমরা, কম্পুই নামে একটা higher secondary school রয়েছে, যে স্কুলে মাত্র ছয়জন টিচার। এই ছিল আমাদের অবস্থা। তো এই দাবি দাওয়াগুলোকে নিয়ে তো আমরা দেখতে পাই না। তিপ্রাসা দরদি বা বিজেপি যে সরকার বর্তমান রয়েছে, তাদেরকে কোনো কথা বলতে, আন্দোলন করতে। কিন্তু আজকে আপনারা একটু মাত্র পলিটিক্যাল ফায়দা তোলার জন্য ছাত্রছাত্রীদেরকে এই নোংরা রাজনীতি, তাদের ভবিষ্যৎকে আপনারা নষ্ট করতে চাইছেন। কেন এই কথা বললাম? এক্সাম মাত্র আর এক মাস, এই এক মাস আগে আপনারা এমনভাবে বিভ্রান্তি সৃষ্টি করে দিলেন যে রোমান স্ক্রিপ্ট, আপনারা দেখলেন বোর্ড সভাপতি তিনি একবার বলছেন না, উভয় রকম লিখতে পারবেন, একবার বলছেন না। তারও কোনো দোষ নেই, তিনি তো রাজ্য সরকারের শিক্ষামন্ত্রীর দপ্তরের দ্বারা নিয়ন্ত্রিত, হয়তোবা তিনি স্বতন্ত্র বোর্ডের প্রেসিডেন্ট, তারপরও তিনি তো ওভারঅল এখানে তো কাজ করতে হয়। এই হলো বর্তমান অবস্থা। তো যে political scripted high level যে ড্রামার যে স্ট্রাইক ছিল, আমরা একদিন অপেক্ষা করেছি। কালকে সরস্বতী পূজা ছিল, আজকে আমরা প্রেস মিট এর জন্যই করছি, একদিন অপেক্ষা করছি যে আমরা দাঁড়িয়েছিলাম যে বোর্ড সভাপতির তরফে কোনো কি অফিসিয়াল নোটিশ আসে কিনা, কিন্তু আসলো না। তাহলে ওই একদিন দুই দিন হয়ে গেছে, আজকে এখন অব্দি নোটিশ আসলো না। তাহলে কি বিশ্বাস ওরা যে এই পলিটিক্যাল ড্রামা আগে করবে না? তা আপনাদের মাধ্যমে আমরা এটাই বার্তা দিতে চাই যে এই political high drama যে চলছে ছাত্রছাত্রীদের ভবিষ্যৎ নিয়ে, এটা না করার জন্য। কারণ আমরা জানি আগামী আজকে থেকে সিবিএসইর পরীক্ষা শুরু হচ্ছে এবং আগামী মার্চ মাসের 1 তারিখ এবং 2 তারিখ উচ্চশিক্ষা, মাধ্যমিক এবং টুয়েলভের ফাইনাল এক্সাম চলছে টিবিএসই বোর্ডের আন্ডারে। তাদেরকে পড়াশোনা করার সুযোগ দেন, তাদের নিয়ে এই নোংরা রাজনীতিতে যাতে না মাতন এবং তাদের যাতে পড়াশোনা তাদের যাতে সমৃদ্ধ হয়, পড়াশোনা যাতে মনোযোগ থাকে তাদের, কারণ একজন ছাত্রের তার পরীক্ষা তার মূল্যবান, সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ। তাদের এই সময়টুকু আপনারা তাদের রাজনীতির সঙ্গে জড়িত করে এভাবে না করার জন্য আপনাদের মাধ্যমে আমি তাদেরকে অনুরোধ জানাবো। সর্বশেষ আমি যে কথাটা বলতে চাই, একটা ছাত্র সংগঠন তাদের মূল কাজকর্ম হলো ছাত্রছাত্রীদের ভালোর জন্য বা তাদের অসুবিধা যাতে না হয় তার জন্য। কিন্তু আমরা 12 তারিখে বন্ধের দিন আমরা কি দেখলাম? মঙ্গিয়াকামির একটা স্কুল, মঙ্গিয়াকামির একটা না কয়েকটা স্কুলে যখন ক্লাস 9-এর এক্সাম চলছিল, 1 ঘন্টা অলরেডি ওরা পেপার লিখে ফেলেছে। ওই স্কুল চলাকালীন, এক্সাম চলাকালীনের এক্সামের ভিতরে প্রবেশ করে টিআইএসএফ এর কয়েকজন ছাত্র যারা পিকেটিং করছিল, তারা নাকি ওইখান থেকে ছাত্রছাত্রীদের পরীক্ষা হল থেকে বের করে দেওয়া। তাহলে এরকম কি ছাত্র সংগঠন তারা, যে ছাত্রছাত্রীদের ভালোর জন্য কাজ করতে গিয়েছে, এখানে যে এক্সাম চলছে, তাদেরকে কেন বের করা হলো? তো আমরা এটাই, আমরা টিএসইউ, এটা আমরা ঘোর নিন্দা জানাই। এরকম যাতে না হয়, ভবিষ্যতে যাতে এক্সাম রয়েছে, তার এই এক্সামের আগে যাতে তাদের সাথে কোনো ধরনের রাজনৈতিক না খেলে তাদের যাতে পড়াশোনার মনোযোগ থাকে এবং বাংলা এবং রোমান স্ক্রিপ্টে যে চালু করার জন্য রাজ্য সরকার বলল, তারারও একটা political high drama এটা দীর্ঘদিন ধরে চলে আসছে এবং আমাদের টিএসইউ আমাদের দীর্ঘদিনের যে দাবির ফলে বা আন্দোলনের ফলে এটা সম্ভব হয়েছে। আরেকটা কথা আমি যুক্ত করে দিচ্ছি, 2015 সালে বামফ্রন্ট সরকারের আমলেই এই ইউনিভার্সিটি চালু হয়েছিল। আমাদের দীর্ঘদিনের দাবি ছিল এই ইউনিভার্সিটিতে ককবরক ভাষা চালু করা। আমরা ডেপুটেশন দিয়েছি, আন্দোলন করেছি। তো আমরা অত্যন্ত খুশি, এই ইউনিভার্সিটিতে আগামী বর্ষ থেকে হয়তোবা এখানে ককবরক master degree course চালু হবে। তো আপনাদের অসংখ্য ধন্যবাদ। এটাই বার্তা থাকবে যাতে ছাত্রছাত্রীদের ভবিষ্যৎ নিয়ে এবং রাজ্যের ওভারঅল মানুষকে নিয়ে emotional political game না খেলার জন্য। Hambai, tini norokno ringmani main reason wngkha, norok saimano lai thangjak 12 tarikh o pura haste gwnangwi strike wngmani no twiwi. Aboni pore o demand mankha mankha hwnwi pura hayo Tiprasa, Tipra hayung gwnangwi no, haste gwnangwi no baji berlaimani tongthokjakmani kaisa kaisa jaga o to tok tanwi, abo tanwi superstar mwsamung le hai mwsalaikha. Chwng nukha video rok viral wngkha social media o, kwbangma borok rokni reaction bo phaikha. Chwng salsa naisingkha, bini pore Saraswati puja thangkha, chwng tini press meet khlaikha. Chwng salsa aboni baino naisingkha je vote hoite je sarkar press minister kaisa press meet khlai samani por hoite vote hoite kuno official notice de phai. Kintu unfortunately vote ni simi tabuk sa jora tei still kuno dhoroner notice phaiya kho in writing o. Ko uanamasingcha kok, chwng TSU se puila Bangla tei Roman script bai swinani bagwi jate dirgo din choli phaimani. Bamfront sorkarni gurutto itihas chwng ang bekha khlainani thangya, joto sio abo. Hingke chwng dirgo din TSU ni demand no twiwi dirgo bosor romwi Roman tei Bangla kainwi khorok baino choli phaimani. Abo achomsa khlaiwi just political scripted drama abo kaisa Tripura ni borok nukha 12 tarikh o. Picture clear, kaisa political party tei kaisa political no party no chubana bai tamo khlaikha norok clear nukha. Chwng TSU no puila 1st February o gothon nungmani pore chwng TBSC board ni thani deputation rikha. Buto chwngno saka, chwng abo hai khlainai hwnwi. Aboni pore chwng nukha, kwbangma motha rokno ringkha. Phiya chini TSU no ekbar ni bai phano board sabhapati chwngno ringjakya je norokni uansukmung tamo. Khe chwng TSU puilani simi aboni bai choba khlai phano board sabhapati chwngno tangwi ringjakya. Obo to belai no uansukmani kok. Nichoi o jaga kuno dal mein kuch kala tongnai no. Actually dal mein kuch kala ya, pura dal se kala hai se, pura dal se kosom, je nungmani ta je condition tabuk. Kintu 12 tarikh ni je strike no nugwi, chwng saka, chwng TSU pura clearly saka, chwng demand no support khlaio, kintu o position o jora o chwng strike no support khlaiya hwnwi chwng saka, chwng clearly chini statement chwng rikha. O jora o chwng bwsakhe tamo nukha, achomsa horo minister tamo hwnwi sai rikha, ya chwng Roman ar Bangla script ager motoni thakbe. Ager mote mani tamo je aswk kwdwngma bosor romwi choli phaimani. Hinkhe aro kwtal tamo mankha, aswk tongthok lainani tamo tong? Bisramganj hai jaga, Jampui field jaga, Jampui kami hai jaga o mankha, mankha hwnwi baji soklai lai, superstar hai gan tamlai lai, mwsalai, abo chini bagwi no mankha, chini chobani bagwi se mankha. Are abo to age bo tong ble, age ni simi no sala tong ble, hinkhe bahai khe norokni bagwi mankha ba abo, abo age ni simi se tongo. Chwng abo hai drama nukha, 2018 Tipraland ni mung sagwi baji soklaikha, chanlaikha, Tipraland mankha hwnwi. 2023 ni pore chwng nukha, interlocutor ni bagwi baji soklai laikha chwng, o Agartala rogo, para para rogo. 2024 o tamo phaikha, Roman script mankha bo hwnwi baji soklai lai, chini Tiprasa rokno emotionally blackmail khlai tongkha. To abo hai to mangpili se nukjagwi tongkha. Jeta totally chwng TSU abono condemn khlaio, karon ek mas matro exam. Oi ek mas ageni simi chwng saimano question already paper ready wngwi thango. Kintu ek mas age tamoni bagwi sanani bagwi, karon nini jodi abo scripted political drama jodi ongya hinkhe, kaisa bodol je BJP, RSS, borokni naharmung Hindu, Hindi, Hindustan, borok kuno din phano chini Tiprasa rokni hamkrai naiya, abo purapuri babe BJP ni je chal, political je drama, abo purapuri picture clear wngwi thangkha. Onyanno jora o chwng jodi nukha na norok, jodi strike ongkhe, abo hai ongkhe, borokni police, malkhung mothor nairok, lama o mang nokhoro police lathi charge rwgwi tisai rwo. Kintu 12 tarikh o je strike ongkha, kuno malkhung kwrwi lama o. BMS hindi alka borokni organization hindi. Police TSR nai mang se tongo. Khe obviously abo to Tripura ni borok rok buji thangkha bole je aro bwswk jora tei scripted political drama choli tongo. To abo hai condition chwng nugwi tongkha. Tei kaisa kok wngkha o jaga o, kaisa student organization wngkha, student rokni bagwi kok sanani. Kintu unfortunately o strike ni dino Mungiakami hai kwbangma area rogo class 9 ni exam choli tongo. 1 ghonta hai paper suikha. 1 ghonta paper sui borokno school ni simi jor jabardasti khlai tei khlai rwjakha. Abo bahai student organization? Student organization ni bagwi se hamkrai khlaio hwnkhe tamoni bagwi tini kwbangma rwng swrwngnai rok tini scholarship maya. Kwbangma rwng, UGC ni guide onujai ST, SC ni, OBC ni reservation bad khlai. Buko abono twi to norok thaisa phano kok saya. ADC ni under tini prai 1633 hai school tongo. O jaga tini 160 ta hai matro single one teacher, ekjon teacher. Prai 50% school headmaster tongo. Buko abono twi to norok strike khlaiya. Tamoni bagwi norok hingke o kaisa o issue no twi khe norok strike khlai tong? Abono twi khe norok tangwi khlaiya. Rwng swrwngnai rokni jwngjal no twi khe norok tang khlaiya. Abono twi to norok kaisa phano kok saimaya. Yes, norok sabo je ADC o rang kwrwi, phan kwrwi. Kintu norok to sakha ble, ADC o rang kwrwi, rang maya hwnkhe chwng kobong twiwi, khenta twiwi, bisna twiwi montri rokni nok gana thangwi thonai hwnwi. Koijon MDC, EM thangwi minister ni nok gana thangwi, gate gana thangwi kobong twiwi, bisna twiwi thukha ba? Nukha de norok tabuk? To clearly, chwngno norok jeswk phano sui musuk hwnwi comment khlaino mano. But chini TSU ni abo hai chwng stand clear, chwng chini Kokborok bhasha develop ni bagwi ja ja dorkar chwng nainai. Phiya khe chwng keboni political emotional twi chwng thwngnani naiya. Tei kaisa last kok, chini dirgho din ni lorai chini TSU ni o jaga Kokborok MA subject chalu khlaina bagwi. Thangnai bisini simi, like, phainai bisini simi maybe o jaga Kokborok master degree course chalu wngjaknai. Aboni bagwi chwng belai no khatungjak, karon chini dirgho din ni chini je democracy ni movement, TSU ni SFI ni chini choba, abo fulfill wngnani thangwi tongo. Aboni bagwi chwng belai kheno khatungjak, chwng abo sanani muchungo je phainai March mas ni 1 tarik, 2 tarik, TBSE ni madhyamik tei kuchuk madhyamik ni exam suru wngnai, tei tini ni simi CBSE ni exam suru wngnai. O exam jate susto bhabe wngnai twi abo rajya sarkar ni thani request khlainai, kuno dhoroner jate student rokno political bai jate ta khopnani wngthok, jate borokni rwng swrwng kaham wngthok, abono appeal khlainai, tei lukurokno abono koinai je tabuk je bhabe credit nalai tonglaimani, chwng se khlaio, chwng se puila khlaio. Puila sabo tamo khlaikha, norok kisa cherwi naidi, tabuk smart jug, internet ni jug, Google hapkheno joto rwtwi mano, norokno abono koinai, kuno khunju tongo, bukung tongo, mokol tongo, jar jarni bokhorok tongo, nijini mokol bai naidi, nijini bokhorok, khunju bai khnadi, nijini bokhorok bai uansukdi, buini kok bai.